Sette per tre fa ventuno, del mio cuore c'è qualcuno, del mio cuore c'è qualcuno, Gesù ti mando un bacio e ti mando un bacio e ti mando un bacio e ti mando un bacio. Non, ma poi si, ma poi si. Non è che ci ha scattato, che dice la città non ci sono qua, ci ha scattato, ti mando un bacio e ti mando un bacio e ti mando un bacio e ti mando un bacio. se non mi piace, ma la figura faceste i magnolini no tu no i magnolini hai sparato io un po' ancora no ahah oi che sticca con un rumore c'è un dolore porco cane eh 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 c'è un dolore ahah ahah